Sana kumawa ngakuchele Jozemba Nakumana njokwawa La fote lima kwana Lunga zembe bitsale bwanji Batiko ibe jinsi. Last week in La Forte. Mamali. Mkuyangu la dozambiri wao kufusa ni ndani. Palibe. Ndiye mkuyanga hii lazima yako uchechi. Inaenda kufusa ni ndani. Na sina ndifusa. Masina ngandukani sininga yanke muri ya Tito se ababa. Fanya nini nakuti zibusoko zitisokoneza ababa majezeli watu. Mamalia. Bam. Phone nikuita. Koma sono John pekateka kwambiri mukuziwa drama ikabwera sama ndika ineni kura kumbulanga naona kuti achindi pasapo gaulanga koma sama ndipasa china chili John seti mankamwe ndiye mulingati ino mungatani mundiuze ino mulingati ino pamene po mungatani ndiye ndikukuza ndikune kuli pano pasi sindinati ayo okay feel antama takusia nani ndiye ana ulofo wa mikumena antama siana amama wewe walemba ntima uli ndiko khala umaiwe okhala ine Palibe chitsitsi pasipano ituza kwidwa uluhuka zembe bwanji ungabisani koma usakwidwa uzebela wachikondi wako kumafasi nenda kanisa zokuti nungochitesa chibwezi chicho yes serious nduguza chifukwa basi ndaona kuti pakomba noto umango yambana zimanda aitsa kuti mayanga tsamagwirizana ngani mwata maganiza bwino mangeza school nensaname sina ngaso sima baba ukundithira rumazifa sikunsukola kwa musukumunga ye iya toja kufulani ja kujira zu zivisa kuzuzu tunde na kujira zu kwa ukwanisa ndikwanisa iweyo zabwino zose goma andaona kuti andimayanga mangu yambana jani ndandaganiza kuti nungochitesa ati sikabu mubwino ayi mupanga chisango chabwino ajesa yedu abo ndimaziwa ndikakuzosangalala ndipo ndanyadilatu ndayo sina nduzezeti mafuta korizonati ndamasuna uze mwezi wata ndoganza ruzoja izwana wako nayi zoza mafuta yangayi ndikubasana mukagure mafuta yazani ukagure mafuta unanga ayi kathokoza ndakubwezana mwezi uko kayi usandibwezere chifukwa basi nangokubasa kukhulubira ndakubasa ndinero sindikhuluvirira mazona di uza tathokoza mara watikite kwambiri umomo mmene bangama mabara nora satutoke umfo jesu sanga tutoke mazikuyera sonza simaile se tena kukarubangeza kuzabuka Kasika kutoka hivi. Nuko lero limene mukiro jeza yonje. Sizo ko mazimenezi. mvano yira kumva bwino Makambe na ya. Ande mwana mali nkani tu. Jesa mazo dada flat isi ni kwezi dicha. Zona jesa. Umezona? Ndukuzani. Ukanena muntu wakaliza bwino. Wena sinamuzo ndo apanga chisango ja bwino. Abangeza siku. Uli ninthawe ito yambiri yori kupita ku school bangeza school. Ndukuzva. Temizo ya bwino. Mbona ndene yakalienda kake lero kulakira zose mayanga wande akondwa akilisana. Unipikira kina chake. Unena. Unene ni wale leo fishi ni fasi ntakumpomisa bangeza mama konda zichi. Maka mwana wa bwino. Ndona ndene mungezira za bwino zako sata mwumva kugoma kuno. Osakumazisa kwawo anza kwawo. Mwana wa bwino wambiri. Basi tisika musangala vanopa saname. Ndeze zimango ndibangisa kuti tizingoyamba na jani. Ndaba mwandano yesu. Mwabanizida. Okay, maganizo abwino nene. Edu. Umafasi mose mujali mozi jose na malize. Jasali mozi jumwe. Nabangani yangu ndukumene kusika sokuluzani. Ndikufuka. Mubange yangu. Agese mubegeza re? Tibira rose.
kwani bwana Tanzania Amike. Zabwino. Zabu Bazoteka. kwambiri kwachi kama sawaro Ngusowara nanga sinkhani mafoni basi. Mungimara mafoni. makubina ndifona ngali timangoita mafoni Kali rukuti. atakano Bwanjisa. wera ujeni bebeni zakho ndiye nanga zakho uzensuli pitano Ndisika kale kumbuye kupepe. zakho kuna ngani akale ndine takano Bebe yake ndani mimi. ninakaza ngata Akulu. iyo maziwanda maziwanda Madindanu mwali Shakira. anojenda mino wena boma tasu Aya kamoto. Amike. ule nufana muzio Ya ali ndo nziwe. lero nziwa kwera nditiko nikapa Ndio abula musi. ai samani Ndikarati ndiye munazula bomba. si nkazona ngongolo umuonaso akuposa samino ja Okay. Akulu. Basiri guru ni masina. ndani masina kuti Ni mukuzwa masina goti. masina mene kunziwa ineyo ndamene anatipanga chipongochi Ndi masina kamwe ndimene kunena. kulukuti mumpeza Amwene ndipo Patuma ndi munthu oyipa kwambiri. kumakaya usanapitize kai ndi mwansiya ku pressure gate Watawa. Kutawa. zinakhala bwana Okay, ine ndimadusa sana ndimendera zanga. Edi? Ndi ndapeza noti ndazamuna Patuma. mune basi Ine basi. Ndazamuna Patuma. Si Patuma. Okay. Anali ontawi. Ndi kudusa ndikwandikira chapa mine pacha. Ndikuzamva Patuma uya kuti masina. Ine uli ndangwira iwe Patuma. Iwe nesa ndakanda kukufusa kuti masina usuma muziwa masina unadi usuma muziwa. paro wake ndo joma nduza uja Patuma ndimakuza ujatu. Kodi Patuma sokuziwa? sinamone Iwe Patuma ndese mkakufotoza kuti amapangisa kaisa permatazika nkhola kwambiri Patuma munthu oyipa ndine Patuma mwina Patuma sumeli kana limozi zikanakwira masina yogwira Patuma kumbuza ose sunande ndiwiponina yose alibe nakonzekera zinalona kumbuza ose pene ndi zinakhala bwanji mapiri kwake ndagwira masina uchi ndagwira ndikumfusa iwe Patuma neso wanazoti masina sokunziwa ndi Patuma yazoti nanga amene ndi masina amene ndi masina akumakana ndi masina uja uzakomera iwe Patuma ine ndi masina uyu ndi Patuma jakumphinya samazi uliwe Tanzania akumphinya diso uje masina kena ko masina uje Patuma yazona kuti iwe Tanzania tansiye nzako wayo pamene masina nangomva kuti Tanzania ndi pamene masina to wapeza mpata othawa ndi ndathamangisa akulu munthu amathamanga ndinakuza ndizithamanga mamawa ma exercise mukanangwira ndikanangwira ndiye sinampezeso ndisunabwerereso kwa Patuma ja yes kwa Patuma sina advice naenda straight kupita kwakuti waziwa kubwana ndasakasaka pana ndakupeza ulishiwa ndikonko ndakupeza ndikuchita kukhulupira zona kuti uchini masina anali nyumba momwemo ndansaka ndakapeza kunyumba kwake ndakafusa kamwana kake ndikumeneko ndapita kumenekochi ndagunyuza chiseko pesa chiseko chonseko ndaona suzumina maendo mose zimaonesa zona kuti munthu uyu ndati ali mkati momwemo sanatuluke ndi namuzo kuti ukanakhala dolo kanatani ukanatuluka kuziwa chani siwaloza uko kwa ndikuziwa timpeza but pompano wako panopa sizingatheki foti wachenjera wamve takutawa kuza kutawa makasi kuziwa chani tendizisiya amweni tinchole kaimwe kuziwa chimene amene ndipaseke chilembo kuziwa chimene tupangire fe olutansaka masikina kumpeza kati mpanga chipongo kati tisekese kati tani iwanjira obwelera naye sinekabwale naye koma amene mafuna zona kuti mwamuna amene ananthawisa anjera kupita naye kumangochi suti ndi masinayo ndi wina so masina nayenso amapanga chani amene ndi anjera ndiye ndikufuna zona kuti uyu wantenga anjera kupita naye kumangochi akamva zona kuti masina ndakwatchulidwa mwendo kapena ndapanga chipongo china chiliyonse atengerepo phunziro ndiye akakhala kuti mamuna wayo sakunziwa masina amva mbiri mapeza kumatizi sokoneza business chifukwa muonere chisanzwe I think siku lake ndilo mwere mukulire nawo mutachoka mutatambizana ndi masina then munapita kwa ndani kunyumba kwache nthawi munapita kunyumba kwake nthawi imene makuimbirani foni mangoitana maona katunduja mama kuti inuyo mulondoloze bwinobwino fene nachuza inuyo kuti mukhanga ngati head wa pamene pajapo anaja chinafaniro aja chisanzoza chinafaniro ja musimungasire katundu okhaokha iyayi muone nthawi zinachitika muvi ya ndalama ija munaziwachona chene kali nachina mali munafaniro jana amene anabisa ndalama zija mazionesese ndi mukwasira sonthu omwe aja tendizisenti pange focus za business izozo tizisiya sitikanga tikuchitapo tingati tikunsaka koma pamene ndingampezepo alandire chilema basi
izonso mukanga lero wanjira mukumfuna beto nanga siti maendera magaza mozi ndeti ndi ndi masina ndi abo magaza muli amozi pano ndi masina zenda magaza mozi ndi magaza ena luku kumangoje ena liku blante kuno ndi paipo mukupanga muli ndi nzeru bayo atazana okay zikana zine muno bwino ndi mamuna akazi ndi ambiri ndiri abwino so achikondi okuti abwino bwino bazona ngara chinojini achina mandi shakira angapeze ngala ina shakira mukwanira umuona tu shakira iwe iyo kangumuna shakira iwe zochera unozota amaiki mazula serious ine pena machira supena kumaziderera kumazitamandira kuti ine sawa vapuka ndi nafika so kusiyana ndinkaziyana ntawacha akusiyana kwambira se okay nikazokongola aya okay tade ndingodikira pang'ono akubwera okay kumene ndi nthawi ndizidikira nani ndeti ndizamona siku lina okay ndiye basi ndikubwerese ndikakumana naye ndibweresa kuteni abwere ati aone basi ndithu kumauji ndi patumayo ndikuoneka ndi nziwa patumayo namba yake kapena ulibe nadirira chituzi china chili chose nadirira asamene tikangonzi opatu mayeneza inu patu mazimama ndipanga ndikakazi noti nditengeso namba yake ndikhale mufano mwanga ndikuti anandipanga ati ndechintiro ati ndechintiro patu mandechintiro amasakira tu azimuna azizake wose wakhala kwasakira azimuna kuluku koma patu mandikazango mpute ndampeza face to face wazamuno zoti patu mandu ndizampanga sona ndikena kashi muzapanga nawo so Tenti tibangari zinthu basi zitheka masina yonso ati pang'ono tintuna pang'ono patuma yonso zauna kuti tipanga naye bwana patuma munthu oyipa akulu ine ende ndisweke tapanga ndizimese inuyo ndeti mukudikirana ndeti tilankhula okay sure okay ne basi nzibadikira kaya pesa mungu inuyo zidikirana okay sure tilankhula yabwino se sharp tazana tabwino banjis kise kuna ibyo cyose gure inu namekeni ndisimwaseke ndiseka banye muntu wase gura ndiwe ulinda gamu ndo njana ka kuti nenda punga chiseko choncho neyo kungasinda basi twankwani tiyo sharp okay mande ndo mubira mande kuja ati ankwa okay sharp alright mulamu ndikuti mulamu anga ali uri mulamu anu Fiona iwe ndi mulamu anga tu iweyo iwe uri bene kuti chose chimakandi nthawi lero anyway ucheni Fiona ukumbukira nthana kini nakuimbira ku phone kunena kuti maju alikwanuko ukumbukira eya nthawi imene ijayo maju atabwera ku nyumba Fiona anakhanga kuti akatenga mangolomera ena ake nokubweretsa pa nyumba sitimamvana china chilichonse sichimagwera china chilichonse machoti ulonderama yandiwo nnapasa tsiku nake kunditayira ine ndili pabanja mkodi mandiwerengera ngati kuti ndili pabanja ndine ndimati kapena mwina ndikasapeza mpata Fiona uja ndizamfunse kuti mwina munauzana kumbali kuti mwana wanga uja Junior si wanga mwina alipo abambo ena ake amene amawerengera kuti mwana uyu bambo yake ndi awa anauzana ndamina mulamu mesa ino ndipachinzache manje ananduzana kuti mwana si wanu it might be mwina mwake kuti iyo nkhani mambo yanayo apa nkhani nkhani yake ndionena kuti Fiona mulamu anga usafikizane point yomakanga ngati kuti tikuthandizana ine ngati ndagonja kuyima panopa kukuyankhula zikutanthauza kunena kuti ine ndagonja mukuyeneka mundithandize mwapanderadera right and panopa ndithaukuzani kuti ndayang'ana atabwera muja kena kuti kugwirizana apa panokhanga angochoka anaamba kumachoka mamawa kubwera madzulo panopa nde angochoka panopa a day now has gone. That's why ndimati kapena mwina mukudziwa kumene alowera kuti mukuona sikumba ndanyamulayi kuti kundachoka mamawa mapasti 3 kwalondola mwazi bale yawo azichemwa leo kuti kodi ali kuti mpaka nalero ine sana kuzenera macho kuti angatsanzikenso sangatsanzike ndiye munapita kwa bale yawo nditapita kwa bale yawo oyamba angoti fese tikuziziwa zimene ukanga kuti wakayankhula kuzina zaje ndisa olo nyumba sinalowe kodi ino amasina akaza nokulibe kunoko pamene nthawi yonse yamata mulamu takulandira ni lowa very bad ndinoona ngati kuti simunayimbire phone yawo ndimati ndikayimbira akumane kuti akuyankhula mpaka napanopa akuyankhulapo koma uno wakuwa ndiyankhula ni majuto baba nongoseka kare zabwino so what is it ino nkhani yoseke sadi mene ino amasina kazuja ine zanoka no it's not like that you know what ineyo mukumbukira kunali Salome mulamu mvetsera Fiona
kunali Salome kumanja Salome nantamangisa neno kuti iwe zipita kusonyeza kuti ineyo ndikugonja pamaso pa ndani ineyo mukukana mawa amene kuyankhula kuti kazi jamna mpozano ndiye akazangaja nawo kuti from now onwards I'm a changed person and on your information ineyo I'm a changed person you know pano simungani pere soza madona akazi chanja nimango pere kamoni muli bwanje tsikana uli bwanje muntu wa mai za telepati omanze kuti muzandiva kuti ujeni wafusira masina ineyo ya amasina person yes nawira nanganga simawerenga mwindiphuma ndiyankula mwandiveza eti mundifotokozera nkhani zanu eti chimene ngakuze ndichi inuyo kazi jamamphikisa kwambiri nkazi kamamona kufasa mamona kusankha ndikhaleni chete ndikuyankhula okay fine mamona kufasa mapanga chiti chonsecho mnakanditengera mkazi mlowesera anabwera yekatu mkazi mkaziyo anapangisana ndani kuti abwere kunyumba kwanu koma nene kufusira kazi akanabwera kunyumba kwanu ndikuyankhula mani mesa mamwe yakumthanizeni nzeri yes ndemu ninvesteresa kukhulukuza nozoba ineyo ayi inenge ndikuchita ndagonja tu ndeni kukuzana kuti chisime chimaoneka chakuya chikakhakuti mazaka mkazi jama museweresa mwamudoda ngati ndisi mukuti wachoka komanso tu mamuna ndigoli you know mamuna ndigoli chitsime munati za chitsime ine simungatheke nditheka ine ujeni Fiona ineyo nditheka chifukwa chonena kuti majunior aja ine okay mufuna chani mundithandize kusaka kumene kumaya junior because if there is a person amene amagwirizana naye kwambiri ndi inuyo mazesesa nde ineyo ndikufuna at least ndachite konvisi komaliza nde inu mundithandize kuti tiyang'ane limodzi ndanena kale kuti ndikuchokera kowasaka ndanyamuka mamawa mashawa zali wawawawa pita mwazi bale awo sakutani sakuona ineyo mtabwera kwanu tsiku limene lolo alandoza majo kuti afuna zibwa Africa mwatopesa apita kucha ujoni ndani majo iwowo alandouza ndezabanja kuganiza bwana mwina ngati mwina baba mukuti mumayimbira foni yawo zabanja akuganiza bwana ibira na foni yawo yo yakumanya kuti akuyankhula koma ibwino so ilioni foni yo ikamatero ilione of course nyamato inake nakumana naye nzanga nampuza naye school ndafotokozera so pang'ono ndende ndamuza ikumayankhaiza kuti ati blacklist ayika blacklist mayenera zimene zozo kuti basi nimuimbirene ndiabwera liti kunyumba ine zimene musandifuse foti mutifuna naye sinangati ukambirana baba basi ndikupita ete zikomo ndimuimbira mungodikira ndamuimbira iyo palika ndama kena kake ndikutumizira kaja manena kuti kuna kumeneko ndikunyoza mukumbukira last time nakuza ndikuti ndamano singetenge mwakumbukira ine simasowa ndamazanga tonde nkhani yoyimba foni nimuimbira nzangayo akandiyankha zimene tigwirizane abwera kwa inu ngaliso zivute inuyo muzikhala nokha ubwera wese jewe nesula chedu zinoyeza chamba taima tu apa takhala bwanji takhala apa usati bwanji kuti utengera zakalikali waiwala kuti ndakupulumusa ndine umapita tu iwe nchita kuenda tai mnandemba ntchito ndini iya koma mmene akapangira ningineya uja ukatakhalapo iwe iye ningineya ningineya nokhanuka ineso ndingineya koma takhalani utengera zinthu zotina kuti apa chema ndini ntchito kuti ukomfana ndikaphike kuti mudyeso apa kodi fasi takhala ndikuti tachitika ndichani tangokhala ukhale zudi uchedwa iya ndayamba ndikunena nkhani mwaiko tati ntchitoyo koma ntchito ikana khauti yatha inu muli kumuzi kwanu mukanena kuti muthamangire kagwiri ntchito apa chema chachitika ndichani sana kulandi chikwa mpaka kuti lusira apa chema tanena njangu unfana ndikaphike zoti mudyeso inu koma takhala kayi chachitika ndichani ko anena kodi sungatipe chachitika ndana kuti ukhaleka ndakhala nena ndakhala nena mphuma apa chema iya koma fasi ningineya zakuya mukugwirizana ati chachitika ndichani ineso ningineya mukundiphatikizaso ine nena zaiye uja chachitika ndichani mafusa kuti chachitika ndichani kuti muzimvana chonyi apa chema olo ineso sindikuziwa kuti chachitika ndichani jesu wangu sintha mwakamozi mamutengera mitengo munaona kuti akuthamangisa nepaja muvutika mamukhazikira mitengo yake iso itiyo nanga bwanji apa chema sindikutia kudabwa ineyo mzozoti andipasa 5,000 ndani jesi ati chani
namuzoti mafuta ndilibe watu sa 5000 kundipasa kuti ndikagule mafuta iya tipo jese imene ati kumapeto kwa mwezi kumpereke ndani namuzozana kuti ndikubwezera kumapeto kwa mwezi ati iyayi isazampasi ndiyankha imene ndikugule mafuta kanga tolere wakupasa lere ngeli kuti nakagulira kule mafuta iya fasi ndipasini iya fasi mission maikana mission yake soiti yaiye ujandi maikana mwana kuti aya isindilomo mmenemo iye ujanani kuti azilipasa mwezi ukatha azonjezera mali abachema iya sopano iwe sungatenge tumakobiri wene sanalandire ine ndamba kulanda abachema ine mecha ndanena kuti sindikulowamo sukulowamo sopano waitenga bwana wangondipasa kuti ndikagule mafuta iya sona fasi tipasana ulepo ndama itenga mundipase ndiyanga ndama kodi yali kuti ati kuseri madam ndama ndiyanga fasi ndikuze ndama ndiyanga abachema ino mission ndati munaikana ndali mbanawo ndi ineyo sono muzizoona kuti kodi ino ngati mission munaikana makobiri mukatenga makobiri abachema kuti zimenezo ine sindikulowamo mave ngati unanena choncho koma ndikunena kuti ngati inu simmalowamo iye ujanena kuti azilipasa ndrama ndiye ndrama yo oyamba kulandira ndikanakhala ine ndiye ine sindinalandire inu mukatenge wandipasa ndingagule mafuta wangondipasa basi ayi apo mungati simuzeka bwino madam aziziwa ndiyauza kuti pakali pano fasi ndi jese akupanga za ulimozi akupanga za ushashi abachema chedwa jese chibwezi chawo chitese chibwezi chake chicha chakumadamu wauza kuti chibwezi chatha wachitesa kumpanda kunosamatuluka ipo inisozama mishonzanicha muyiwale nove muyiwale kuti akumfuna mundipinde akupindani iya mufuna mundipinde zamazanga msidya kuti mai muri bwanja mandinisa kodi ndesiringambene gali motomo apa ndipanse kumadusa anthu ambirimbiri ayi inesi ndikuziwana komanso sinimawesa mpaje gali motomo mova suli nzimayi kuti mukhenga ndonga azitija kwa solide vuto talongosola mandifuna ineyo edi nofuna ngokuthandizana kuthandiza munjira kuthandiza munjira nofuna ngokuthandiza kuti ngatidi mkazi amene ndinakuona naye kuti ali patuma ndiye mkwena musamale kuti niyo musikuja mambika zapatuma leso mvua zapatuma patuma ibani naso ine ndikufunani zabwino mkazi mungone kuti ine mufufuze bwino ngati ali patuma mkazi manje mpangika fukufuku ine mukandifuna zabwino ndi mbale wako anthu amatoka mubale muzosiyana ababa mukakali mufuku anu mufuna muyandisa ubale mundine nanga soti ubale rumajirika muzosiyana ine leni ngofunani zabwino mbale samene unabadwa naye beli mozi umata ukuma ndi munthu kaso mbale wako ndio yeye mukuti patumayo watani foti patuma amene ndikumuziwa ineyo si munthu wabwino kutoko patuma ngoti wampeza muna chonchi kumusiwa kwetu wamujira zonse wantha chichonse kutoko waza kusiyani muli manja mulibe mtengo ogwira ndikufuse mumozi usanapitiliza ine muli babanja ine ndinali babanja koma chikuda chinandiluma ndiye panopasa banja babanja iwasingwe ndeneyo ndi mmene mukundiuziramo nditaphatikiza kunena kuti inuyo mukundifuna ineyo kufaire simuli babanja ingalakwisi ine ndikupasa banja naye I'm not interested ine ndeza banja ndibe nazonunkhira koma mukona kuti iniyo ndi munthu wabwino kuti munandizira ayi mungona munthu amachita kuoneka kuti uyu ni munthu wabwino ndiye musonongeke chifukwa cha patuma ayi mfano ine ndifanya ndikufunani zabwino ndati ameja asoma munthu wabwino ngati ameja satani asonongeke kwa mkazi ngati ameja patuma foti patumayo ine ndikunzi wabwinobwino mufuze mbiri yake ine samantani amanziwa ndakumvesesani koma nosina pamunena kuti ngati ali patuma soza kuti ndipakatikati foti patuma kuti ndinakumana naye chifoti patuma ndinamfusa unali nawo aja ndani anatutumukatu ananjenjemera iwe usamandilonde saloni ananuza choncho ine chizoti mkazi mene namuna simu mene ndijali ndipatuma ndakumva chifukwa kuti ngati patuma munafusa ndipezeka kuti wajejema ine kunalibeko mwina mukhambu ndinamiza koma ndimuna kuti ndamva ndifufuza mukwena mfufuza fanisana wakuuzani wakukondani ino ndi mamuna wabwino musatayike pa cha patuma zimenezo msenezi maona bwino fasi mukundiziwa koma nanga sungofunani zabwino basi muyende bwino ziko tona bwino udatsogole takazi kusemeka mtima pansi ayi kodi nkhani zimatha ndi ukambirana
ndikuziwa kumano euda ine mpakana euda pana ine tambanika imbale ndinkhani zonena kuti tikanatha kukhala pansi ndikukambirana ndikuzisova ndicholenga chona kuti zonse zikhala zikuyenda bwinobwino. Ndiye mpakana mmachita kufotokoza chilichonse ati gemu jasoma fotokozazo ayi kukhala kumasiti matero ukanga lero ni mwana bwanyi tikunika kukhala pansi ndikukambirana ndikuona kuti tipanga bwanyi tisove mavuto onse amene alipo. Tikasovana mavuto udi ndi kupasana ngati muna mafuna maulindo kayachani ndikupasana ndizabwinobwino mapokoso onse tikuyenereka ate ino ndine tikambirane face to face tione kuti tipanga bwanyi nakachoncho mmene mwafotokozerapo tizikonza motani zimenezi apa pamene mukuonerapo ndi tizisovana motani. Malakwisa atisi muna mukana fotokoza zinazo ndikusunga koma pakata chilichonse iwoda tusifende amuna ndi amuna tinakatha kumvesisana kaya ndinonetusokole koma atiyangolana muno kuti zonse zikhala zili bwino sonoida bhonde menkula noida bhonde yake ndati wow iyayi ndakumvani menkula ndeda bhonde pakasindikukhala euda bhandawa akunzuzu iyayi ndi akunzuzu ndi amene ndimayankhulana nawo wakutero na nditoditu ndi menkula nawo kutija ndimafotokozera kunena kuti kumeneko ngati azigwira ntchito yabwino amene wakweneka azakhale bishop kumeneko kunzuzuko asazachite ngati zimene amachita euda banda amene mayankhula nawo teko ndiomwe ife basi ndekuti mangotitenga ngati fe sili kumakhapakira pakalankhani zanu zimukuziwa chimene mukuchita mukunena zona ndakumva ndi china chilichonse sindikupita mkati zomwe zachitikazi sinayembekeze fuka ine panja pa gate pandaimapo kalekale ndakumva ni china chilichonse sizinaende bwino nkhani yafika koseko umaulula zonsezo teko iniyo ndiyo dapanda mukuziwana itu musakane iniyo teko ndiyo dapanda mukuziwana ife teko sakapange chona palibe chitsitsi pasi pano